je phuruni jimi wati phaimani bagui tabo hoa joto kakhalai thimpika lama kakhalai pekhanai di oro nok tongo o nok se tabo kakhalai thimpene nai tongkha tabo lama joto kakhalai pekha kakhalai tabo ongo lama muthu jai pekhanai di asike wati bangmani bagui lama rok joto sesoin pekha joto lama rok kakhalai pekha tabo nai di tabo lama se hamdia tabo nai di nok rok se kakhalai pekhanai nai tongkha nai di asike wati bang hatini Lama Kuwakgui lama muthujai paikha asike wati turi sabung wati phaimani bagui tabok lama Kuwakgui muthujai paikha naidi nok se ar kisane bagui nok se Kuwakgui thangka mong tabok nok se Kuwakna nai tongkha parang ka modon mahon roja para nok se kisane bagui Kuwakgui thangka mong naidi asike kakhalai thim paikha tini sabung wati phaimani bagui taibo ang nong na bagui tiru video top na bagui sai tongnai poilen je paithok jara nai tongni taibo kaham top na bagui sai tongnai O lama modon para lama o lama ni bagai kaisa nai tarok phai nai phenai kare asike lama hamdia nai di Kuwakgui se tabok lama muthujai paikha wati hingai thangna na bagai ba jungjal kafa go lokro kaisa nai ta phona nai phenai kare mane bagai tabok nai di asike tairok lomai paikha harung toi lomai paikha tini jaiman sang bolo khai phongna ni video poilan je paithok jara nai tuni taibo mane bagai kaham to bonai nai tuni nai di asike toi lomai paikha harung rok to Nanti basik toy lom kha toy ton mane ne dia siki toy tor kha joto harung joto ongo toy lomai tabuk je sapung wati phaimani bagai harung toy lomai pekha nai di asiki toy lomai pekha nai di asiki toy lom kha tini wati phaimani bagai toy lomai pekha harung joto tabuk arok se manai tabuk Nadia asike nala rok toy lomai paikha nadia asike toy tor kha nala tabok jalok rasa khacha amana asike toy tor choka tini je sapung je phuruni jemi phaimani tabo wati thaya ko ingke ba